Oke teman-teman, ini saya mau tunjukkan kepada teman-teman, ini SSD ya. Kita upgrade dari hard disk yang kita punya di PC lama, PC jadul ya. Kita upgrade hard disk, dari hard disk kita upgrade ke SSD, dan performanya sangat baik sekali ya teman-teman. Kecepatannya mantap seperti yang teman-teman lihat. Berbeda ya sebelumnya dengan SSD, loadingnya sangat lambat sekali, performanya jelek ya. Nah, ini teman-teman, jadi PC lama bisa ya kita upgrade menggunakan SSD seperti ini. Jadi ini sudah tidak kita gunakan lagi ya teman-teman. Sudah kabel datanya sudah saya cabut, pasang di sini ya. Ya seperti itu teman-teman. Semoga bermanfaat ya. Mantap.